Pakistan adet salajong methang adet chelongdet pen non an Prime Minister anghoi kangni bang 31 an aphai plengtanglo. Bonta inutnat a Prime Minister anghoi kangni ta ningkan pho keplenglong abang amatsi avelang. Pakistan adet along methang chari ajakong longlok pen Prime Minister anghoi komat abangphu lapen abangphisi ko-an aningkan chariponloma bangso aputhak klardak chinidam sinang. To tangte pangchengponlonang. Kedamtang 1947 aningkan sadhin longlok pen Prime Minister anghoi kikhiponcheng abangphu Liaquat Ali Khan henlo. Halabangso apor ahut penta halabangso adet mate Pakistan along inut abangphu lapen abangphi penta ningkan pho apor kechok Prime Minister anghoi kikhiponlong abang avelang. Kedamtang 1947 aningkan Prime Minister anghoi kechariponcheng abangphu Liaquat Ali Khan kikhipon apor lake ningkan phli ra chiklo jonni ra nini. Adunthu 1951 aningkan kikhipon abangphu Khawaja Nazimuddin. Alangli kikhipon apor lake ningkan hini. Lasonsi nangcharibom vangbom pen nonpu anta ningkan pho kikhivet a Prime Minister anghoi kangni abangphu avedetlo. Lasonsi 2008 aningkan Pakistan along Imran Khan pensi Prime Minister anghoi ingniponlo. Alangli ningkan hini ra chiklo jon sirkep an apor ingniponlo. Lasonsi Karbi Anglong Live pen non hetjong nanglitum aphan kepaklangpon lake Pakistan adet along sadhin chari ajakong vangdet pen Prime Minister anghoi komat abangphu abangphisi ningkan ko-an ma Prime Minister kechari chalom ma alamlo. Imran Khan pen adunthu non Prime Minister anghoi kangniponthu abangphu Mian Muhammad Shehbaz Sharif henlo. Alangli non amat ke Prime Minister anghoi khibomlang. Jangmipo achiklo kedamtang niphai 11 pensi alangli Prime Minister anghoi kedengpon. International Desk Report, Karbi Anglong Live.